Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай хәбәрдәре, студияла Милә Мәзитова. Бүген Ишембайда Республика көнен билдәләй. Кала мәдәният һарайында ошо әһәмиятле дата уңайынан тантаналы йыелыш үтте. Сара барышында бергә 50-60 ел тормыш көтүсе өлгөле пардар, кала, район һәм республика үҫешенә үҙ өлөштәрен индереүсе төрлө һөнәр ияләре, уҡыуҙа, олимпиадаларҙа, спорт ярыштарында уңышҡа өлгәшкән уҡыусылар тәбрикләнде. Тантаналы сара уңайынан кала һәм райондың ижади коллективтары тарафынан байрам концерты күрһәтелде. Ике 2019 йылда республикабыҙҙа күп фатирлы йорттарҙың подъездарында комплекслы ремонт программаһы старт алғайны. Был программаға Ишембай районы һәм ҡалаһында 54 күп фатирлы йорт индерелеп, 152 подъезд ремонт кисерҙе. Стахановсылар урамының 52-нсе йортындағы подъезд ремонттан һуң ошо көндәрҙә файҙаланыуға тапшырылды. Ремонтты Ишембай берҙәм заказсылар дирекция һеҙҙең йорт идарасы компания һәмән берлектә 2 ай эсендә башҡарып сыҡты. Йорттың тамбурлы ишеге, иҙәндәре, тәҙрәләре, почта йәшиктәре алыштырылған, стеналары, түбәһе буялған. Иң мөһиме, йортта йәшәүселәр эштең сифаты менән ҡәнәғәт булыуҙарын белдерҙе. Жильцов дома Стахановская 52 мы хотим выразить огромную благодарность в первую очередь главе нашей республики Радию Фаритовичу за поддержку и отношение к простому народу. Мы выбирали сами, это дизайнер нашего подъезда, наши цвета, которые сейчас вот присутствуют у нас. Это все мы придумывали сами. И большое спасибо, что нам пошли навстречу. Все это осуществилось. Ишембайҙың йәш ғаиләләренә ҙур ярҙам күрһәтелде. Муниципаль район хакимиәтендә ошо көндәрҙә ҡала һәм районда йәшәүсе 12 йәш ғаиләгә торлаҡ шарттарын яҡшыртыу өсөн сертификат тапшырылды. Рәсәй Федерацияһы граждандарын арзан һәм уңайлы торлаҡ менән тәьмин итеү дәүләт программаһы сиктәрендә был ғаиләләр дөйөм суммаһы 4 миллион һумдан ашыу социаль түләү алды. Бындай хоҡуҡҡа балалары 2011 йылдың 28 апреленән 2015 йылдың 31 декабрына тиклем тыуған яки улыҡа алған йәш ғаиләләр ия. Семьи, которые были участниками данных программ и взяли в ипотеку жилое помещение, по рождению детей могут списывать, если у них есть желание, часть стоимости ипотеки. На первого ребенка списывается 8 квадратов, на второго ребенка сумма 12 квадратов, на третьего ребенка и последующих суммы 16 квадратных метров. Республикабыҙҙа йәш янғын һүндереүселәр дружиналары арта. Бөтә Рәсәй ирекле янғын йәмғиәтенең Башҡортостан төбәк бүлеге Башҡорт кадет корпусы базаһында Ишембай, Салауат ҡалаларының мәғариф учреждениялары өсөн семинар практикум үткәрҙе. Сара республикабыҙҙа йәш янғын һүндереүселәр хәрәкәтен үҫтереүгә, яңы дружиналар ойоштороуға, иҫкәртеү сараларын һәм уҡыусыларҙың хәүефһеҙлеген көсәйтеүгә йүнәлтелде. Семинар барышында ҡатнашыусылар йәш янғын һүндереүселәр дружинаһының эшен ойоштороу буйынса семинарҙар тыңланы. Беренсе медицина ярҙамын алыу буйынса оҫталыҡ дәрестәрендә ҡатнашты. Считаем, что такие мероприятия они очень нужны. Дети учатся таким азам, как обеспечение пожарной безопасности, да? Как вести себя при пожаре, не допускать паники. Очень много узнают. Также очень много узнают о службе пожарных, такой профессии, как пожарный спасатель. Семинар аҙағында дружинаның яңы ағзаларына танытмалар тапшырылды. Әйткәндәй, бөгөн республикабыҙҙа 70-тән ашыу йәш янғын һүндереүсе дружиналары бар. Уларҙа 2000-дән ашыу ағза иҫәпләнә. Ишембайҙа көҙгө саҡырылыш кампанияһы башланды. Быйыл яҙғыһын муниципаль районда 106 граждан хәрби хеҙмәткә саҡырылған. Улар бөгөнгө көндә Рәсәй армияһының төрлө ғәскәрҙәрендә уңышлы хеҙмәт итә. Ә быйыл көҙ 130 ир-егетте әрмегә ебәреү күҙаллана. Беренсе саҡырылыш 24 октябрға тәғәйенләнгән. Әйтергә кәрәк, Ишембай районы хәрби комиссариатының белгестәре әйтеүенсә, һуңғы йылдарҙа хәрби хеҙмәткә саҡырылыусы ир-егеттәрҙең физик әҙерлектәре юғары кимәлдә. У нас довольно хорошие у мальчиков физические и антропометрические данные, поэтому и, как молодежь наша говорит, в элитные войска довольно много комплектуем водителей, очень они сейчас востребованы в войска, и специалисты различных других
не менее важных воинских, будем говорить так, профессий, воинских учетных специальностей. Надо отметить, что в последнее время и желание ребят, и понимание необходимости прохождения службы для дальнейшего трудоустройства, для морального, физического становления, как из мальчика, да, в мужчину. Безусловно, армия здесь оказывает, сложно переоценить, да, эту роль. И от родителей я слышу положительные отзывы, как меняются их дети, вернувшиеся с армии, с войск. Қалала ауыл хужалығы ярминкәләре старт алды. Башқұрт нефтін тәуләп асусылар майданында адна хайын шәмбе көндәрендә ярминкәләр оештырыла. Қала халқы районыбыздың крәстиян фермер хужалықтарында етештерелгән продукцияны ауыл халқының үз көсеменә үстергән яшелсә емештәрен уңайлы хактар менән һатып алалар. Быйылгы елда бигерәк тә ярминкәлә катнашучыларның балдың төрле төрҙәрен һатуга күпләп сығарыуы күҙәтелә. Ауыл хужалығы ярминкәләре кышка тиклем дауам итәсәк. Мин ел һайын ярмаркага киләм, бәрәңке китерәм, кишер, кәбестә, артык яшелсәләрне китерәбез, һатабыз. Өченче мәртәбә киләм инде. Тәүдә базарга килдем, базарда һаттым. Ана беренче тапкыр монда площадьта бик әйбәт үтә. Һатабыз шулай. Республика буенса барган Яшел Башкортостан акцияһына Ишембайҙар да дәррәү ҡушылды. Уҙған аҙнала акция сиктәрендә район һәм ҡалала ағас ултыртау буйынса күләмле саралар үтте. Муниципаль район территорияһында барлығы 10 меңгә яҡын ағас үҫентеләре ултыртылды. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Ҡаланың төрлө майҙансыҡтарында ағас ултыртыу буйынса өмәләр гөрләп торҙо. Барлыҡ учреждение, ойошма, хакимиәт хеҙмәткәрҙәре, уҡыу йорттары студенттары, мәктәп уҡыусылары тырышлығы менән шыршы, ҡарағай, миләш үҫентеләре ултыртылды. Ҡаланың еңеү паркы был көндө 30 төп сирен үҫентеләре менән тулыланды. Ағас ултыртыу мәһендә Ишембай районы муниципаль район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов та ҡатнашты. Бүгенге көндө без 230 эре крупномерте өтәдүендә ағас ултыртабыз, 270 ваҡ сыйынсылар ултыртабыз, һәм тағыла безнең ярҙамсыларыбыҙ, спонсорҙарыбыҙ китерҙеләр. Өҫтән ашу кедр Иркутск өлкәһенән. Шуларҙы ултыртабыз бүгенге көндө. Бөтәһе әүҙем ҡатнаша, ҡала халҡылар, районыбыҙҙа ла, сельсоветтарҙа, 13 берәмектә бөтәһе әүҙем ҡатнаша. Абына саңғы базаһы биләмәһендәге өмәлә 200-ләп кеше бер көндө 150 төп ҡарағай үҫентеләре ултыртты. Сарала ҡала йәштәренең әүҙемлеге эшкә дәртле булыуҙары сағылды. 3-11 мәктәптәр, 12 лицей, Әхмәтзәки Валиди исемендәге 2 Башҡорт гимназия-интернаты уҡыусылары, ҡаланың нефть, һөнәрселек колледжы, Өфө авиация университетының Ишембай филиалы студенттары ҙур эш башҡарып сыҡты. Без бик шатбыз был акцияла ҡатнашырға, сөнки без экологияға ныҡ ярҙам итәбеҙ һәм без 30-дан ашу ағас ултырттык. Шан организаторларға ҙур рәхмәт бындай акцияны үткәргән өсөн. Ҡалабыҙҙы йәшләндереүгә балалар һәм үҫмерҙәр өсөн социаль приют тәрбиәләнеүселәре лә үҙ өлөшөн индерҙе. Улар был көндө үҙ ҡулдары менән тәү тапҡыр ҡарағай үҫентеләре ултыртты. Тәрбиәселәр фекеренсә, бындай акцияларға балаларҙы йәлеп итеү ҙур тәрбиәүи әһәмиәткә эйә. Киләсәктә тап ошо үҫентеләр ныҡлы тамыр алып, тыуған тупраҡта ерегеп китерҙәр. Милә Мәзитова, Хана Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Татыу ғаилә ил күрке. Ишембай ҡалаһы һәм районында матур тормош кисергән өлгөлө ғаиләләр бихисап. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөм Әхмәр ауылында ғүмер итеүсе күркәм ғаилә Ғәлиевтәрҙә ҡунаҡта булып ҡайтты. Үҙҙәренең тормош, хеҙмәт юлдары менән ауылдаштарына өлгө булған, илгә лайыҡлы балалар үҫтергән, әле бәхетле тиң ҡартлыҡ кисергән Зөлфиә һәм Афарам Ғәлиевтәр тураһында сюжетты киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Мына беҙҙең йәш саҡ мына. Мин, бабай, Йәшлек саҡ, матур саҡ, ләтле саҡ, янып торған саҡ. Әхмәр ауылында йәшәүсе Суфия һәм Афарим Ғәлиевтәр тормош йомғағын һүтә. 53 йыл бергә ғүмер кисергән татыу ғаилә лайыҡлы тормош юлы үткән. Дәүләт эштәрендә ең һыҙғанып эшләгән, тәртипле, аҡыллы балалар үҫтергән, йәмәғәт эштәрендә лә ҡайнап йәшәгән. Үткән ғүмер беҙгә һис тә үкенмәйбеҙ, ти улар. Үҙебеҙ бик тырышып, донъя көтәргә, эшебеҙҙе ныҡ яратып башҡарҙык.
эштә һәр вакыт алдынгылыкта булдык. Кешеләр белән әйбәт мөнәсәбәттә булдык. Без кешеләрне яраттык, кешеләр безне яраттылар. Элекке үткән гомеребезгә бер дә зарланмайбыз, Аллаһка шөкер. Бик матур итеп эшләп йөрдек. Хәзерге вакытта менә әйтер идем, ошо балаларның, шулай ук ошо бөтә халыктың шулай тырышып яшәүләренә Аллаһка шөкер яшәһеннәр, балаларыбыз исән булһын, уларның исәнлекләрен теләйбез. Һәрбере үз юлын тапһыннар, Алла бирһә. Бер дә элеккеһенә үкенмәйбез, алдагы көнгә ышанып, дәртләнеп яшәп ятабыз. Әхмәр авылында туып үсеп, Салават педучилищеһын тамамлагач, Суфия Гәрәй кызы туган авылында укытучы булып эш башлай. Тиздән балалар баксаһы асылгач, мөдир вазифаһына күтәрелә. Ошо ук авыл егете Афарим Гыймалетдин улы флотта 4 ел хезмәт итеп кайткас, үзенең туган коммунизм колхозында шофер булып эш башлай. Артабан агрономга укып кайтып, бригадир тора-бара колхоз рәисе була. Тырыш, белемле, ер эшен, авыл хулышын яхшы белгән етәкче гөрләп торган колхозды район, хатта республика кимәлендә лә таныта. Авылда иң күп сөгелдер сәскән колхозларның береһе булды. Безнең авыл халкы бик эшчән халык булды. Хатын-кызлар 3 гектар сөгелдер эшләнделәр. Намыслы, тырыш хезмәттәре өчен икеһе лә хөкүмәттең югары наградаларына, бихисап мактау кагызларына, алдынгы исемдәргә лайык була. Икеһе лә етәкче булган гаилә башлыктары балалары тураһында ла онытмай. 2 ул һәм 1 кыз тәрбияләп, олы тормыш юлына аяк бастыра. Бүген улар балалары, йен-йенсәрдәре, бүлә-бүләсәрдәрен һәр байрамга һагынып көтеп калган бәхетле өләсәй менән олатай. Ата-әсәләренә кара, балалары ла югары белем алып, әлеге көндә медицина һәм нефть өлкәһендә уңышлы эшләп йөриләр. Гаилә ныклыгы, бер-береңде хөрмәт итеп, кадерде белеп яшәүдә тиюлар. Безнең бер-беребезне аңламаган вакыттар булмагандыр дип уйлайм, но бер-беребезгә һәр вакытта ла эштә ярдәм иттек. Минең дә эш катмарлы булды, авыр булды. Семьяга кайтып бик балалар карау вакытларым әз була торган, потому что колхозда бригадир булып эшләү, председатель булып эшләү вакыты күп була. Төндән караңгыдан караңгыга тиклем бер семьяга кайтмаган вакыттар була торган. Ул вакытта бөтен авырлык иптәшемә төште бит инде. Ул миңа нык терәк булды. Галиевтәрнең гаиләһеннән кеше һис тә өҙөлмәй. Бар яктан да булдыклы хужабикә килгән тугандарын, авылдаштарын тәмле аштары, якты йөзе менән каршы ала. Гаилә башлыгы иһә һәр береһенә акыллы кәңәшләрен биреп, кәрәкһә ярдәм кулы һуҙа. Пар канаттарың һынамаһын, ғүмерҙә заяудамаһын. Көкөттәр бар парыллыларыға, ғүмере юраһын. Һеҙҙең шулай матур итеп ҡартайыуҙа беҙ бик шатбыҙ, апа еренә. Бергә матур итеп йәшәйек. Милә Мәзитова, Хана Мәҡсүтова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.